O zaman başlayalım. Bu ne? Yağ mı? Hemen yavaşladık. Birazcık buğu yaptık. Nasıl manzara? Güzel değil mi? Hoppa.
Çok güzel. Ama hava hala sıcak. Daha doğrusu ben herhalde motosikleti yıkadığım için bana sıcak geliyor. Metrobüs. Hızlanacağız şimdi. Dikkat ediyor musunuz? Hazır mısınız? O zaman başla. Şimdi de bunda kalkalım. Deli manyak. Deli manyak. Yani üstümde gömlek var. O açılıyor yani. O deli gibi çıkıyorum ben de bu sefer. Görenler diyecek ki ne yapıyor bu adam? Hayır, taksi çıkmazsın biliyorum. Yani yandan görenler için kötü bir görüntü vardır muhtemelen ama yol boş ve sakin. Allah yardımcısı olsun bozulmuş araba. Yani şimdi bu kadar yeter herhalde. Çünkü gömlek üstüme kadar çıktı yani. Ayın güzelliği. Hava 23 derece ama bayağı bir nem var. Her şey çok güzel abi. Yani motosikletle akşamın bu vakti şu an böyle bir serin hava geldi mesela tam buradan. Burası düz bir ova. Zaten her zaman da soğuk olur. Daha da serin böyle. Çok keyifli ya. İsterseniz de pazarına da gidelim. Şehir merkezini görelim. Ne dersiniz? Bence güzel olur. Bir de akşam görelim Adapazarı'nı değil mi? Aynada buğu var. Buğu yok, aynada buğu var. Buranın ışıkları çok bekletiyor ya.
Şimdi Çark Caddesi'nden beri geçelim. O taraftan beri. Pazarını bir görelim, sonra dönelim. Abi daha da uzun varsa onlar da yak. Yani o yetmez. Tam gözüm hedefledi ya. Ne karanlık burası da maşallah. Evet, yazlık kavşağı. Burası ışıksız çözülmüştü. Bakalım bundan sonra nasıl bir şey olacak. Şimdi şeker fabrikası vardı burada. Orası artık kapandı. Rice. Roace. Aynı kasadan yüzlerce marka. Sağ tarafımız şeker fabrikası. Ne bu? Tabela. Çim sulama devrede. Bizim korkulu rüyamız değil mi? Şimdi buradan gidelim ya. Keyfimizin kahyası da olmadığına göre. Hem şu güzelliği de görelim. O güzel çınar ağaçlarını görelim. Sağımız İmam Hatip, solumuz Tugay ya da Tümen. Muhtemelen Tümen. Eğer o geçecekse ben de geçeceğim. Evet, o geçti. O zaman ben de geçiyorum. Çark Caddesi. Daha şöyle yapalım. Yani bayağıdır da böyle arabayla da geçmemiştim yani. Taşıtla. Sakin sakin.
İnsanları rahatsız etmeden. İçiverelim. Lezzet öğrenciliğimizin uğrak mekanı. Yarın bir gün işte bunlar yıllar sonra belki bir arşiv olur. Çarşı Adresi'nin arşivleşmesine bir katkıda bulunmuş olurum. Yani bunun sahibi, bu köşkün sahibi zamanında aşırı şişman ve aşırı zengin bir adammış. Bu çark aynı şu anki kırsal bölge gibi çiftliklerin olduğu bir yermiş ve bu çiftliklerin de birçoğunun sahibiymiş. Garabet çok lazım olan bir şey. Yani ecdada saygı, değil mi? Şurası da Orhan Cami, artık görünmüyor tabi. Meydanı falan da yok. Tebrik ediyoruz. Burası bulvar. Eskiden milli bayramlar burada coşkuyla kutlanırmış. Tabi ondan sonra ne olmuş bilmiyoruz. Yorum yok. Şimdi size çok güzel bir kahveci göstereceğim. Tabii görünüm bilmiyorum ama şurada Kuru Kahveci yazıyor. O çok eski bir kahveci ve bütün dünya kahveleri çuvalda var. Orijinal. Şurada bir candan mühendislik var. Yani keyifli. Hem de çok keyifli. Artık burasında pek kalabalık kalmadı. O kalabalıklar hep Serdivan tarafına gitti. Üniversite mekanı falan diyorlardı. Eskiden de ben öğrenciyken burada üniversitelere çok kötü gözle bakarlardı. Sevmezlerdi. Böyle fotokopi çekmeye giderdik. Şu an Serdivan Polis Karakolu'nun orada küçücük bir tane bakkal gibi bir şey vardı. Kırtasiye olduğu iddia ediliyor. Böyle surat asa asa çekerdi. Burası deprem müzesinin olduğu yer. Burada eskiden depremde ordu evi varmış ve yıkılmış. Bir şehit vermişiz burada da. Öyle işte. Surat asa asa çekerdi. Sevmezdi yani. Ev sahipleri de sevmezdi öğrenciyi. Şimdi tabii paranın yüzü sıcak olunca seviliyor demek. Şu saat gibi gözüken yukarıda tabela gibi olan şey Tozlu Cami. Burası Uzun Çarşı'nın öbür tarafı. Burası Soğan Pazarı diye geçiyor. Tozlu Cami 17 Ağustos'un simgelerinden bir tanesi. Çünkü çok kötü yıkıldı. Böyle kubbesi bütün kaldı yani. Kötü bir yıkımdı. Sembolik bir yıkımdı yani. Sonrasında buranın mimarlarından birinin tasarımıyla yapıldı. Simge camilerinden bir tanesi de Orhan Camii ile beraber. Çarşı arasından bir daha geçmeyeceğim. Bomboş. Burası da ünlü Mahmut'un fırını. Mercedes yani yaralamışsın ve duruyorsun. Benim farım yukarı aydınlatıyor abi. Şimdi sağdan gitmeyeceğim, soldan gideceğim. Şeker Mahallesi'nin içinden beri.
Orası da güzel bir cadde oldu bence. Burası değil tabii. Eskiden de güzeldi. Genelde şeker fabrikasında çalışan işçilerin olduğu bir yer orası. Dolayısıyla hala komşu kültürü devam ediyor. Herkes birbirini tanıyor. Esnaflık var. Bol bol kahveler var. Burası da pazartesi pazarı. Yani şu rogar kapaklarını bir çizgide koyamıyorlar. Değil mi? Çünkü o zaman güzel iş yapmış olurlardı. Burası yeniden yapıldı ve güzel oldu gibi. Ama biz dediğim gibi mahalle sokak kültürünü görmeye gidiyoruz. Bir yerden inanılmaz güzel kokoreç koktu ha. Yani nereden koktu? Dönüp yenebilir yani. Yiyebilirim. Muhtemelen dönüp yiyeceğim. Hatta döneyim bakayım nerede koktu bu kokoreç ya. Ben merak ettim. Belki orada videoya ara veririz, bilmiyorum. Bir yerden... Aha. Orada. Kusura bakmayın dostlar. Gece saat 1'e çeyrek var olabilir ama kokoreç de o zaman yeniyor değil mi? Yani bunun kötüsü de çok kötü olur ama deneyelim. İlk kazamı da burada yapmıştım arabayla. Bir ağaç devirmiştik orada. Şimdilik bir ara verelim. Sonra bakacağız. Islak dikkat et yavrum. Hala sudan gidiyor. İleride set var mesela. Kayacaksın gibi geliyor bana ama. İyi, kaymadı. Son çılgınlığımızı da yapmış olduk. Sizlere biraz da pazarı göstermiş olmak istedim. Kokoreç'te biraz bahanesi oldu işin. Tam tersi olduğu iddia edenler de olur tabi de. Adapazarı böyle bir şehir işte. Güzel. Şirin, düz. Kozmopolit. Altyapısı sıkıntılı. Ama güzel. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda, yeni keyiflerde, yeni zevklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.